Head sõbrad kodumaal, kätte on jõudmas nädala lõpp siin Strasbourgis Euroopa parlamendis. Nädala kokkuvõtte aeg on kätte jõudnud. Nagu te kindlasti ka märkasite, kes rohkem vaatavad minu videosid, sõnumid, teadaandeid, siis eelmisel nädalal seda nädala kokkuvõtet ei olnud, millest ma ka ette hoiatasin, sest ma pidin olema Mosambiigis. Selline tore Aafrika riik, Lõuna-Aafrika vabariigi kõrval, üpriski suur, India ookeani rannikul, üle 20 miljoni elaniku. Suvi on sinna kätte jõudmas, siis kui meil on talv, on neil suvi. Ja olin siis valimisvaatlusel, kuna samal päeval 15. oktoobril toimusid nii presidendi, parlamendi kui ka kohalike parlamentide valimised. Ja olin siis Euroopa parlamendi valimisvaatluse delegatsiooni liikmena seal. Ja seetõttu ühtegi nädala kokkuvõtet ma teha ei saanud. Lühidalt valimistest vähemalt nad on tublid. Nad üritavad teha võimalikult läbipaistvad korralike valimisi. Üpriski põnev oli näha, kuidas ehitatakse telgid lagendiku peale, et teha valimisjaoskondasid. Kui õhtul läheb pimedaks ja on hakata hääli kokku lugema, siis on olemas taskulambid ja väikesed valgustid, mille valgel saab hakata hääli lugema, sest elektrit sinna ei ole veetud. Samal ajal koolimajades, klassiruumides, kus on valimisjaoskonnad, on loomulikult elektri enam vähem olemas, kuid midagi kiita või rõõmustada seal kindlasti ei ole. Samas tekitas see Mosambiigi külastus väga palju mõtteid, eelkõige nii-öelda Aafrika osas ja nende võimaluste osas, mis seal kõik peituvad. Kahjuks, kui ma hakkasin kontrollima, et mis on siis Eesti sidemed Aafrika riikidega, näiteks eelkõige just majanduslikud suhted, kaubandus, ettevõtlus, siis peab tunnistama, et Eestil ei ole mitte ühtegi suur saatkond Aafrika riikides. Kõige lähem saatkond Aafrika mandril on Egiptus. Ehk siis see paneb üpriski palju mõtlema, et kas on päris õige jätta kõrvale üks suur manner, kus on üle miljardi elaniku, näiteks Mosambiigis, mis on väga rikas oma maavarade poolest, seal on nii kulda, seal on gaasi, seal on teisi maavarasid, millele ihuvad ammast suur riigid nagu Venemaa ja Hiina, eriti Hiina, kes on väga jõuliselt sisenenud Mosambiiki, küll teede ehitusprogrammidega, küll odavate mootoratest ekspordiga, küll lennukitega. Et see paneb mõtlema, et ehk peaks ka nii-öelda Euroopa riigid rohkem suunama tähelepanu nendele riikidele, kus ühes küljest on vaja majandusliku abi, on vaja majanduse elavdamist, et see majanduse edu jõuaks ka tavainimesteni, kuhu see praegu väga jõudnud ei ole sinna, nagu ma nägin. Või me jätame selle üldse nii-öelda hoopis teistele mängijatele kandiku peale ära kinkimiseks, nagu Hiinale. Seega, ma arvan, selle teemaga tuleb tegeleda ja ma lubasin ka kirjutada suurem artikli nii-öelda Mosambiigi kohta ja Aafrika kohta ja nende võimaluste kohta, mis võiks tegelikult avaneda ka Eestil. Siin Strasbourgis Euroopa parlamendis on hetkel neljapäev, kohalik aeg on umbes 12:30 ehk 12:30 Eestis. Üsna peagi tulevad meil hääletused, kuna Strasbourgi nädal on siis teatavasti kord kuus, kui on hääletused, debatid ja suur parlament koguneb siin. Ja teisipäev, kolmapäev, neljapäev, kell 12 on siis hääletused. Hääletuslistid on juba kõik ettevalmistatud, kuna need hääletused lähevad väga kiiresti, nii et põhimõtteliselt iga hääletus toimub kuskil 10-15 sekundiga, seega selline patakas paberid on laua peal valmis, kuidas tuleb hääletada. Ja need on juba ettevalmistatud siis meie nõunike assistentide poolt, kes on nii-öelda teadlikud meie ideoloogiast, meie maailmavaatest, meie seisukohtadest ja aitavad siis sellise nii-öelda bürokraatliku töö ennem ära teha, et see hääletusprotsess läheks võimalikult sujuvalt ja kiiresti ning tekiks mingit segadust. Teisipäeva hommikul toimus debatt jällegi Brexiti teemal, kuna möödunud nädalavahetus toimus Euroopa ülemkogu, kus arutati Suurbritannia jätkuvalt lahkumist Euroopa Liidust. Seega teisipäeva hommikul oli debatt Euroopa ülemkogu programmi kohta, mis üldiselt keskendus siiski Brexitile. Tegin oma sõnavõtu ära kõne seal. See on leitav ka minu sotsiaalmeediakanalidest, see on leitav YouTube'ist ja see on nähtav ka minu kodulehel jaakmadisson.ee. Seega, kes pole veel näinud, võtke vaevaks, et see üle vaata ja antke oma hinnangut, kas see oli piisavalt sobiv, hea või võiks midagi paremini teha. Samas muidugi oli kosta erinevate hääli, et mis moodi Brexitil üldse halb ja tuleks korraldada uus referendum eelkõige vasakpoolsete ja sotsialistide poolt ja mina oma sõnavõtus siis rõhutasingi sellele, et kui see demokraatia ongi nii valiv, et kui meile meeldi tulemus või keegi arvab, et nüüd oleks tulemus referendumil teissugune, siis ta väga rängalt eksib, sest et samasuguse suhtumise korral me peaks korraldama uued Euroopa parlamendi valimised, kuna kindlasti on miljoneid inimesi, kes ei ole rahul sellega, et parlamendis istuvad vasakäärmuslased, kommunistid, sotsialistid, kuid me ju kõik saame aru, et neil on ka omad valijad ja neil on õigus olla siin 5 aastat tänu oma valijatele ja me ei saa öelda omalt poolt, et kuna teie meile ei meeldi või on valijad, kellele teie meeldi, siis me korraldame erakorralised valimised. Ja muidugi selle peale oli üpriski suur vaikus kohe.
Kolmapäeva hommikul ehk eile hommikul oli teemaks Türgi, ehk siis Türgi agressioon Põhja-Süüriasse kurdide vastu. Seal jällegi erinevad parlamendi liikmed kutsuvad üles kiiretel sammudele, reageerimisele, et tuleb võtta vastu suured otsused. Ja siis mina oma kõnes, mille ma pidasin siis eesti keeles ja see on ka kohe nähtav, läheb sotsiaalmeediasse YouTube üles. Ütlesin, et okei, et aru saadav. Türgi rünnak on hukkamõistu vääriv, see oli vale, kuid mis on siis see Euroopa Liidu sammud? Kas me võtame vastu järgmise resolutsiooni või viibutame näppu Erdoganile? No, kergelt naeruväärne. Seega meil tunnistada fakti, et Ameerika Ühendriigid on üks juhtivaid sõjalisi jõude ja nii kui nemad tõmbuvad rohkem lähisidast välja, tekib üks suur avaus teistele suuri jõududele, eelkõige Venemaale, Hiinale, Türgile. Seega meie jaoks on elementaarne head suhete hoidmine Ameerika Ühendriikidega, mitte nende mõnitamine, sõimamine või targutamine, et kas meile meeldib nende president või mitte. Seega, et hoida stabiilsust, hoida tasakaalu, on elementaarne, et ameeriklased peavad säilitama mingisuguse mõjuvõimu seal. Ja meil siin targutada oma resolutsioonidega ei ole just väga mõistlik. Sest nii kaua, kui sakslastel pole isegi julgust tõstama kaitsekulutusi ja tugevdada Euroopa kaitsevõimet, siis väga palju jõuvõlga just ei ole, millega hakata tegusid tegema. Seega selline oli see Türgi debatt. Eile õhtul oli meil ühis õhtusöök koos väikeste delegatsioonidega, kuna meie poliitgrupis, kus on siis 9 erineva riigi esindajad, nendest 5 on siis nii-öelda väikestest riikidest, ehk belglased, taanlased, soomlased, austerlased ja veel mitmed, et hoida nii-öelda lähedas sidet üksteisega, et me saaksime nii-öelda kaitstama väikeste riikide huve paremini poliitgrupis, kus suurteks jõududeks on Saksamaa delegatsioon, Itaalia delegatsioon, Prantslaste delegatsioon, siis kahtlemata on vaja oma vahel nii-öelda luua paremaid sidemeid, et me teaksime paremini oma väärtust, sest ilma meieta ei oleks ka seda poliitgruppi. On olnud veel siin mitmed kohtumisi ja üritusi, kuid üldpildis ei mitte midagi üllatavat ega suurt. Kohe olen minemas siis hääletustele, kui hääletus on läbi, saan jälle mahti tegeleda mõndade kooli asjadega, et ettevalmistada õppesessiooniks, mis on järgmine nädalavahetus mul jälle. Ja õhtul siis viimase lennukiga olen tagasi lendamas Tallinnasse. Ja lõpetuseks peab ütlema, et kahtlemata siine tegevus praegu on palju igavam kui on Eesti sisepoliitika, sest jälgin ka mina väga teravalt igapäevaselt, mis toimub Eestis ja ma väga loodan, et Eesti saab uue väga hea kompetentse asjaliku väliskaubandus- ja infotehnoloogiaministri võimalikult kiiresti, et Eesti valitsus saaks ka jätkata rahulikult oma tööd ja ellu viia neid koalitsiooni lubadusi, mis on Eesti rahvale antud. Seega, aitäh teile vaatamast, vaadake jätkuvalt minu sotsiaalmeediakanaleid, olge kursis selle infoga, mis siit on tulemas ja taas kohtumiseni.